Nos Mega Hunter e aña aki y en conexion cu Aruba Bank su 15 aña celebrando nos car campaign, e aña aki tambe nos tambe tin un concepto diferente cu algo adicional pa e publico y e pueblo general. Aruba Bank ta lansando su Mega Hunter awe oficialmente, caminda cu nos ta ofreciendo e pueblo di Aruba e oportunidad pa por financia nan compra di auto nobo y ofreciendo e clientenan un interes reduci y tambe, manera semper, nos Buy Now Pay Later, caminda cu e clientenan por financia nan auto for di awo y nan ta cuminsa paga te cu fin di maart. Dus nos ta ofreciendo un 6 luna di Buy Now Pay Later. Esaki ta algo hopi atractivo, caminda cu semper nos haya feedback positivo for di nos clientenan y un biaha mas tambe nos ta ofreciendo e oportunidad aki. E Mega Hunter tambe nos ta ofreciendo e clientenan e oportunidad pa por haci nan shopping riba nos website, cu ta e megacar.aw. Riba nos website megacar.aw, clientenan por haci nan shopping virtual, caminda cu tin un showcase di tur e car dealers nan y e diferente modelo di auto nan cu nan ta ofrece. Aki nan e clientenan por wak cua ta e modelo di auto cu ta interesa nan, kico ta e prijs, cua ta esun cu ta cay den nan budget, tambe nan por haci calculacion di e pago nan mensual, nan por wak si nan por financia e auto aki dependiendo di e suma e valor di e auto, of sea 5, 6, te cu un maximo di 7 aña di financiamento. Esaki ta depende di e valor di e auto. Tambe e clientenan riba nos website cu ta e Aruba ta megacar.aw. Clientenan tambe haya tambe mas informacion di nos Mega Hunter, caminda cu mi colega Stephanie tambe ta explicando un djis kico esey ta encera. E parti di e campaña mes, e nos ta lansa e campaña oficial awe. Dus desde awe, cada clientenan por subi riba nos website, megacar.aw, haci nan aplicacion online y tambe nan lo por pasa na nos branches nan y solicita tambe pa nan megacar. Tambe riba e website aki nan, nos tin e Mega Chat, caminda cu clientenan si nan tin pregunta, nan por haci pregunta y ta den contacto cu nos staff te cu 8 or di anochi. Y esaki tambe nan por yuda nan pa haci nan online application, yena e formulario.